na sere vou. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Isa, sivi toka vei keda na 8 ena 4 na miniti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, noda aua tale tu ni rogo sere vou ena bogi vinaka nikua, bogi ni Vakaraubuka, bogi tale tu ga ni veiyanuyanu, vuqa era sa dabe tale toka ga ena gauna oqo, ena vuku ni soso yaqona beka. Ia, veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema toka mai na walesi ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, 92.6 FM. Vakabula raraba tiko yani ena noda veiyasai Viti ena yasana 14 na noda vanua. Vaka kina, vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo, ena vuku ni kena sa yacovi mai na vuku ni noda aua ni sere vou. Vei kemuni na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM, Bill Nakau, cola vina. Cola vina na ita, vaka kina vei D Mila, cola vina na ita. Me isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Ei, bula vina, bula vina mataqali, Elesi Tinai Tukana. Nanumi tiko ga yani kina qori, vei kemudou ena bogi ni dai, na baravi ga e Hawaii qori. Sa loloma bibi tu yani vei ira kece na vo ni nasi era sema tale tu mai qori mai Hawaii. Tubu na Gas, ni bula vinaka, me nanumi na lewe ni timi ni Vatudede ena vavarau tiko ni qito ni siga ni mataka e Korovou. Sa loloma bibi tu yani vei iratou na lewe ni timi. Ia, da sa na dova tale tu mada ena vuku ni kena vakavinavinakataki tiko ga na kabani qo na Bounty Premium Rum ena vuku ni nona veitokoni vinaka vei keda ena bogi vinaka nikua, rawa ni mai dua tale tu kina na noda iwasewase ni veitalanoa me baleti ira tiko qo na dau lagasere. Raica na, au qai bibi mai vale ena bogi nikua. Au raica tiko na draki eda lako curuma, na cagi vata kei na batabata. Ia au raici ira na veimatasere ena veivanua duidui era sa lai vakaitavi kina. Qai raica tiko na itavi era lai qarava. Vakasamataka tu na kena na batabata ni draki qo. Vakacava li na vanua era lai dabe kina, na nodra maroroi, vaka kina na nodra lai gunu yaqona tiko ena vuku ni lagasere. Ena vica na aua era lai vakaitavitaki ira kina. Ia na outcome kece ni veika kece era lai qarava, era lai qarava ena yalodina ena nodra lesu ki vale. E so vei ira era gole yani, siga ni cokacokanaki tu ni mataka. So na marama tina ena loma ni nodra vuvale era qai lai shopping tu ni mataka. So era lai vagataka toka e $70 se $100 mai na ilavo ga ni lagasere era maroroya toka mai, se 100 na dola se 150, e? Me baleta tiko na itavi qo vaka dua na veivakamarautaki. Ia, da raici ira na ira lai vakaitavi yani, vuqa vei keda era dau beci ira, e? Sa yaga vei keda me sa veisautaki mada na mentality ya ni noda raici ira, vakabibi ira na dau lagasere ena noda vanua. Vaka kina ena noda tokoni ira vakalevu ena itavi era qarava. Baleta da raica tiko ga ni ra mai vakaitavi ena vuku ni dua na lagasere. Nanuma tiko, tiko tale ga e dakuna o ira era vakanuinui tu mai vua ena vuku ni veika me na kauta lesu ki vale ena vuku ni kena lai vakarautaki na kakana, nodra isulu ira na gone. Ia, ena veika tale ga eda dodonu meda raica keda na lewe ni vanua. O ira na veimatasere era struggle tu qori. Hustle tu ga vakamalua, ia ka tu ga ni vosota, e. Lako tu mai qo na veisureti ena bogi vinaka nikua, na oti mai qo na qai lai sotavi ira tu yani ena bogi edaidai. Me vaka ni na cegu tale tu ni mataka. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai na bogi edaidai. Noda sere vou ena noa, noda sere vou tale ena bogi nikua na kedrau italanoa ga ena vuku ni na veivakabauti ena loma ni vuvale, na italanoa ni sere qo, veivakabauti ena loma ni vuvale. E yaco e dua na gauna me sa raica tiko kina o boy ni sa dua tale tiko na ituvatuva nei girl. Ka sa mani, ni me vaka ni rau cakacaka ruarua, sa mani tu o yalewa. Sa vagalalataki i cauravou me vaka ni sa raica o koya ni sa kaukauwa na nona veidomoni kei na dua tale. Sa mani vagalalataki mai. Qo na kena italanoa me baleta na maumau ni noqu dina. Maumau ni noqu dina, mai vei iratou na ilawalawa na Voqa ni Delai Dokidoki. Voqa vei keda, e yacovi keda tale tu ga na veika oya ena vuku ni noda veidomoni. Ia, sa o ni nanumi tu yani ena bogi nikua. Kevaka ni gadreva na kopi ni sere qo, sa toka qori ena YouTube. Like taka na YouTube, subscribe kina. Sere vovou tale sa ra vakabasika mai. Au a dabe toka ni sa lai yakavi. Ni wavi sega ni nanuma se ko bau wilika. Okati ko tu mo sa mai watiqu dina. Maumau na noqu loloma. Bula ni veilomani ko sa mai voroka. Au sa vosota na mosi qo kau ciqoma. Ena sega ni yali na noqu loloma. Totoka dina tu na draki e vale. Mai yavalati ni sa tiko na gagadre. Ko vunia loboli e loma ni vale. Na wekaqu dina ko mai lasa me tale. Maumau na noqu dina. Kei na yaloqu vinaka solia tu. Ko sega ni nanuma se ko bau wilika. Okati ko tu mo sa mai watiqu dina. Maumau na noqu loloma. Bula ni veilomani ko sa mai voroka. Au sa vosota na mosi qo kau ciqoma. Ena sega ni yali na noqu loloma. Ke dua na vosa era dau tukuna. Oqo na itatau mo qai nanuma. Ni sega ni ura, e tei damu nikua. E dina ga kena vuravura. Maumau na noqu dina. Kei na yaloqu vinaka solia tu. Ko sega ni nanuma se ko bau wilika. Okati ko tu mo sa mai watiqu dina. Maumau na noqu loloma. Bula ni veilomani ko sa mai voroka. Au sa vosota na mosi qo kau ciqoma. Ena sega ni yali na noqu loloma. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia sa da mai rogoca tale, se da mai voqa voutaki tale vei keda, voqa vei kemuni na sa qai sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na noda sere vou ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, da vakavinavinaka tiko kina kei vua na kabani na Bounty Premium Rum, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka edaidai. Au sa vakabula tiko ga yani ki vei Tui Asigi, bula vinaka, bula vinaka tavalequ, me nanumi tale kina vei kemudou na itabagone ni Manuku. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua, vakakina vei Silia Mere sema tiko mai qori mai Savusavu ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, vakakina mai Nadakeke Estate, Dreketi, Macuata, Kamineli Nivoi. Dou bula vinaka. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Qo na domo i marama, na italanoa ga ni marama dina. Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, vakabula tu ga yani qori ki vei Abo Tarisau, ni bula vinaka. Nanumi mai yani kina Pek Haba ena bogi vinaka qo. Vaka kina ki vei Selina Rogodamana, ni bula vinaka, Renayadra Mataqali mai na city ni Suka Kabikinica mai Lautoka ena bogi vinaka nikua. Sema tu mai kina ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei Silia Mere, isa bula vinaka tau mai Savusavu. Atileta Divetau, dou bula vinaka mai Tovuleilei mai Nairai. O, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Dou bula vinaka na wekaqu mai Tovuleilei mai Nairai, e. Waqa e Mele, ni bula vinaka, me nanumi na vuvale na Waqa e Tacirua kei na matuvale tale ga na tukana, matuvale na Lewa, matuvale na Cama, matuvale na Morgan. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Vaka kina vei tinai Grace Koroi, e, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Ema Daveta, ni bula vinaka, me nanumi na timi ni tovolea na koro Nadroumai mai Nadroga. Dou sa nanumi tiko yani, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni vavarau ena vuku ni qito ni mataka. Cheli Mouga Robinson, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori o ratou mai Nukubati, Great Sea Reef, Tata John, Tabeti, o Clifford, Tukana, vaka kina vei Momo, Penisa, dou sa nanumi tiko yani ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei Anaseini Navakaroko, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou na tiko ga qori mai Naqoro, na vuvale Nukumataqila, vuvale Seserua, vuvale Dranabo, vuvale Nukucagicagi. Sega ni guilecavi kina o ratou na cauravou o ratou tiko mai loma ni koro ena Suka mai, kei ratou na veitacini Melini, Tinai Ru, kei Mere Leki, kei Brother Koro. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei Masilina Badi, bula vinaka. Buna and Achu Waqa, cola vinaka naita. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena bogi nikua. Roko Takala Roratu, ni bula vinaka mataqali, me nanumi ga yani kina vei kemudou na yadra bogi tiko ga qori ena RSYC Walu Bay Suva, Kameli vata kei Kariva, dou sa nanumi tiko yani ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei Dinaomi Rogoiwaqa, ni bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori vei Junior kei Vilimone, rau dadabe tiko ena gauna qo. Vilisi Vakacegu, dou bula vinaka mai Gold Coast mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Epeli Seru Junior, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, vakanuinui vinaka tu yani vei Ana Bari, nanumi tu ga yani kina qori na vuvale ni Taitusi Bakani, Eroni Bakani, vua na turaga na Tui Tomuna, vuvale ni Talatala, Talatala Solo, vuvale ni Anaisa Tavaga e Arovudi, Levuka, Volau. Sega ni guilecavi kina na veivuvale kece sara ena mataqali na Roko mai Tairua e Arovudi kei Tavia. Vaka tale ga kina na vuvale ni Sekiusa Canavasu Senior. Sega ni guilecavi kina na vuvale ni tamai Tinai Kesa Kali, JB, Tinai Josa Junior, o Koro Malevu. Ka vakabibi kina na nomu vuvale na matavuvale na Bari. Veinanumi tiko yani qori Litiana Bari ena bogi nidai. Tui Asing, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Ana Bari. Nanumi tale ga kina na vuvale nei Tinai Togitogi Bolobolo e Lololo mai Lautoka ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei Joni Natebula, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Lewa ni Yalatina. Dou bula vinaka, me nanumi yani kina na birthday boy Sekiusa Vunukumosi. Ni sa dou sema tu mai Nawaka ena bogi nidai. Vakanuinui vinaka tu yani ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei J Vurumatana Junior, dou bula vinaka. Vili Vonakosi, cola vinaka mataqali. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vaka kina vei Abo Tarisau, isa vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Sa na vakarau mai cava tale toka ga kina na noda program qo ni Rogo Serevou ena bogi nikua. Vakavinavinaka tale kina ki na kabani na Bounty Premium Rum ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Qai namaka tale tiko mai na noda yavu ni botiboti mai na 9 na kaloko. Rogo italanoa lasa kina. Qai namaka tiko mai ya. Au vakabula tale tu ga yani qori ki vei Anasini Navakaroko, me nanumi yani kina na nomu daulomani Aminasi Leleacagi, tiko mai Sakoca. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Cava tale toka ga kina na noda program qo.